Ya son las 3 de la mañana, no puedo dormir, no puedo dormir. Algo me está mordiendo mi alma, no sé qué es, pero a veces me ladra, pero a veces me ladra. Suena el despertador y yo me estoy enmudeciendo. Tengo frío y calor, solo descanso con un beso. Lo que hice ayer resultó extraño para quien no usa el engaño. ¿Por qué no mentí? ¿Por qué no mentí? Lo hice sí, pero no has de saberlo. Yo actué